karte kesoo bee le suuɲaa, a dii Adama Barrow la. Ntolu ŋa miŋ fayi Gambia bankoo kaŋ, karte miŋ fayita Gambia bankoo kaŋ, i maŋ soŋ na wo konti la de. I ye fansuŋ karte le dadaa, i ye wo le cika i ye a konti. Niŋ i be suuɲaaroo la, i ka domandiŋ ne suuɲaa. VM so m b'alu fo le. Ali sii de suuɲaaroo ke, a ye a dii Barrow la. Suuɲaaroo ke, ali sii. Moolu maŋ i daŋ. Suuɲaaroo le keta. Moolu maŋ i daŋ. International, yeah. N lafita kuma kendoolu soto la, ali ye VM jiibee, kana fo moo kooma. Assalamu alaikum, jiibeerilaalu, m be ali kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la. Ɲiŋ tembeŋ na, m be ali ye Brikama saatee baa le kono. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, IEC kunuŋ Sunday i ye resultaa ye a announce, ka a yitandi ko Adama Barrow wo le gaɲeta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari bii ŋa UDP nkoolu je le be streetoo kaŋ, i ye i la T-shirtoolu duŋ, ŋa a moyi i be a fo kaŋ IG, IG. Bari IG puru muŋ, bii m be wo bee bondi la ali ye ɲoo to le. Bari saayiŋ kunuŋ n taata nuŋ Ousainou Darboe faŋo yaa le, aniŋ bii m be Brikama jaŋ ne, aniŋ Brikamankoolu fanaŋ, i fintita le. So miŋ mu i la concern ti, aniŋ miŋ ye a tinna i be streetoo kaŋ, bii n nafa ka wo daliiloo loŋ. Bari m bee ye a loŋ ne ko niŋ electionoo keta, i ye a kankula miŋ gaɲeta, bankoo bee ka kafu moo kaŋ, hani a tara bankoo moolu ka finti le ka wo maarii ɲiŋ congratulate. Bari hani bii miŋ ye a tinna itolu i be insist, wala miŋ ye a tinna i be balariŋ, bii m be wo kuwo fanaŋ bondi la ali ye ɲoo to le. Komi niŋ ali ye a jiibee jaŋ doroŋ, a bee mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be jaŋ, i be jaŋ maafaŋo, ŋa PID olu fanaŋ je le, i be jaŋ ne fanaŋ, ŋa Red Cross olu fanaŋ je le, i be jaŋ ne. So a ka munta saayiŋ tenteŋ moolu bee be jaŋ ne, saayiŋ i la daliiloo jaŋ, m bi naa wo ɲininkaaroolu bee bondi la ali ye ɲoo to le. Woto hani bii doroŋ ali si tara n fee jaŋ, fo janniŋ m be paree la ka kuwolu bee bondi ali ye ɲoo to. Woto, ntolu journalistolu, ali meŋ jiibee kaŋ daamiŋ foloo, wo le mu VM International TV ti. M bi naa a fo la ali ye ko ali si n na TV ɲiŋ, ali ye a like page o ɲiŋ Facebook, ali ye a like, aniŋ fanaŋ ali kana ɲina, ali ye a subscribe on YouTube, ali ye n follow everywhere on social media. Ka tara TikTok fanaŋ, ali si a try, ali ye n follow jee VM Radio as well. So, VM so m b'alu fo. Wa alaikum salam. N dimmaa bataa warata. N dimmaa Khadija Meleka diyaamu ye n dimmaa. Bankoo bataa warata. Sanji 24 m be bataa kono. N ko ŋa naa bo bataa kono. N ko ŋa ate sindi. N ko 3 years. 3 years siita a bota n koto. N ko sanji 5. Sanji 5 siita a ko sanji 15. Ntolu le ye a sindi, ntolu le ye a bo jee. Ŋa karte le fayi, ŋa a bondi jee, a ko a te bo la jee. IEC ye a cika, a ye n na karte kesoo bee le suuɲaa, a ye a dii Adama Barrow la. Ntolu ŋa miŋ fayi Gambia bankoo kaŋ, karte miŋ fayita Gambia bankoo kaŋ, i maŋ soŋ na wo konti la de. I ye fansuŋ karte le dadaa, i ye wo le cika i ye a konti. Niŋ i be suuɲaaroo la, i ka domandiŋ ne suuɲaa. Niŋ i ko ŋa bori, i si bori noo. Bari niŋ i be suuɲaaroo la, i ye a cika cika la a la, niŋ i ye i bayindi, i buka bori noo n diŋo. M be bataariŋ baake le. Anduŋ m be a je la ko Gambia diŋo le mu ntolu ti, m be ɲiŋ wataajoo bayi la le. Inshallahu Rabbi, Lawyer Darboe, m be a dandaŋ na. Fo ɲiŋ noŋ, ali be a semboo soto la le baŋ ka NPP aniŋ Lawyer Darboe ka a jindi mansayaa la? Fo atolu ye wo semboo soto? A jiita le fo a pareeta. A jiita komi ɲaadii? A jiita le, ndaata ECOWAS diyaamuta le. I ko, i ye a reject le foloo. Silaata be daamiŋ to. Silaata maŋ ke ntolu la mansa ti koteke. Wo le ye a tinna m be wo seewoo la. M bota n na biroo to. N ka seyi n na koridaa kono. Silaŋ m be sii la le. Miŋ be a kooma, alifaalu niŋ seketifoolu, i be kacaa kaŋ ne. Niŋ kuu wo kuu be jee, i be patii diŋolu bondi la kumpa la le. M be wuli la le. Bari saayiŋ muŋ ne la ali maŋ sii suwo kono, bari ali ko ECOWAS diyaamuta le. Muŋ ne la ali maŋ sii suwo kono, bari ali be taamaŋ taamoo la, ali be dulaalu mamandiŋ kaŋ, muŋ ne ye wo saabu? Janniŋ ECOWAS be diyaamu la, dee le be keeriŋ, wo le ye n funtindi. Biriŋ n funtita, maakaŋo warata. Brikama mamanta, Serekunda mamanta, Bakau mamanta, bankoo bee mamanta. Wo le ye a tinna IEC ɲolu mamanta, i ko i taata Ousainou yaa ka a yitandi a la ko a ye sabari, Ousainou ko a te sabari la. Silaŋ, a be daamiŋ to, i ye a londi daamiŋ, n fanaŋ ŋa a muta i ye wo le to. M be bii le bula la, m bi taa n na koridaalu kono. Niŋ n fanaŋ keta saama fo janniŋ i be a fo la talaŋ 2. A be n tara la ɲiŋ biroo to, m be siiriŋ tunkuŋ m be i lamoyi. I too duŋ? Nte too mu Khadija Mel. Barka baake. Meeroo, ŋa i fanaŋ moyi, muŋ ne be keeriŋ? Ntolu wo fo m be seewooriŋ meŋ ke bii. Bawo ŋa n na karteo fayi le, ŋa a fayi Lawyer Ousainou Darboe ye UDP. I ye n nakari n na kartee la, i ye a dii Adama Barrow la. Biriŋ i ye n na kartee dii Adama Barrow la, wo maŋ diyaa ntolu ye. Yoo, saayiŋ ntolu ko m bi taa le, ŋa taa luwaa to. I ye n na kartee, i ye meŋ taa, i ye a sayindi n ma, i ye n na semboo murundi n kaŋ. N na semboo te a buusi noo la n na wo ɲaama. I ye a je le, yoo saayiŋ duniyaa bee kafoo naata, i ko i ye a reject le. I ko Adama Barrow la, Ala ka karte fayi a maŋ taa kuu, bawo resource meŋ fota, wo maŋ ke ntolu la resource. Resource ye meŋ daŋ teŋ, ntolu maŋ wo ke, ntolu ye karte fayi lawyer Ousainou Darboe le UDP. Ntolu maŋ ke finti. Muŋ ne ye a tinna saayiŋ hani bii ali be lafiriŋ pour UDP, Lawyer Darboe ye sii? Muŋ ne ye a tinna alitolu be lafiriŋ hani bii Lawyer Darboe ye sii? Wo le mu bankoo la kayiroo ti. Lawyer Darboe, wo le mu bankoo la kayiroo ti. A ye balafaa soto, a la hiinoo soto, a lafita a la bankoo la. Ousainou Darboe maŋ fo feŋ na a la baluwo kono. Bari niŋ i ye a je bii, a maŋ i laa noo, a maŋ sii noo pour ɲiŋ bankoo, a ko bankoo ye bo. Ntolu be a nooma ka tooɲaa faasaa, n be wo le faasaa la fo janniŋ fawu. I too duŋ? Fo duŋ ŋa a je, Lawyer Ousainou Darboe, ŋa a denda seeta, nte too mu Aisha Darboe, Brikama Wele. A baraka baake. Woto hani bii doroŋ n baadiŋolu, niŋ ali be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, niŋ ali be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, n be Brikama saatee baa le kono. UDP nkoolu le fintita naŋ kabiriŋ tilibuloo, i fintita naŋ i ko Lawyer Darboe la moolu lemu. I naata ka a fo ko i ko a ye jii. Bari a ye jii, i ko because wo maarii ɲiŋ a ye i la resource ɲiŋ ne suuɲaa. But however, n be kibaaroo naati la ali ye le, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a seneyaata jaŋ. Miŋ keta i ye karte le fayi, biriŋ i ye karte fayi pour ka changes ke. Karte ɲiŋ naata suuɲaa, a maŋ naa maabo ko a suuɲaata le pour incumbent ɲiŋ ye win. So i la wo anga ɲiŋ i be wo le emphasize kaŋ ka a tandi ko karte miŋ fayita, i ko Adama Barrow win, Adama maŋ win. Itolu ye karte fayi miŋ ye wo le Honorable Ousainou Darboe ti, Ousainou Darboe le win. So i be wo le demonstrate kaŋ jaŋ. So, but how comes ali la moolu ye a sign, i ye kuwolu bee sign? So, ite la jeeroo to, karte ɲiŋ a suuɲaata ɲaadii le? I ye a loŋ n buka diyaamu jaŋ party tooyaa la. No, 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 no. N se diyaamu noo miŋ na jaŋ, wo le mu electoral soolu minnu ye karte fayi. Wolu le ye karte fayi, i ye a je ko itolu ye a fayi miŋ ye wo le winta. IEC naata moo doo winindi miŋ ye a loŋ ko i ye a feel ko wo maŋ win. Wo keta ɲaadii le? Wo le sii jaŋ. VM International TV. Ali ali tuloo loo, ali ye VM lamoyi Africa. VM International TV. Ɲiŋ ne naata ka ali sewondi duniyaa kono. Ali ali tuloo loo, ali ye VM lamoyi, VM. Ɲiiɲaa ɲanta joo la, ɲiiɲaa la VM. Ali maŋ a loŋ Bakary Jallow ka VM le lamoyi duniyaa kono. Ate naata le de ka moolu le maakoyi, ka moolu dahandi, ka kibaaroo dii maadiŋ la niŋ misikoo, VM International TV. VM International TV. Ɲiŋ naata le ka moolu dahandi duniyaa kono. Bakary Jallow ka VM le lamoyi. Ali ali tuloo loo, ali ye VM lamoyi. Ɲiŋ kibaari kendoo la duniyaa kono, sako Afrika. Ɲiiɲaa ɲanta joo la, ɲiiɲaa la. Bari ŋa n na VM joo ɲiiɲaa la Gambia. Ate naata ka fondinkelu le sembentuyaa Afrika kono aniŋ duniyaa kono. VM International TV. Ate naata le ka moolu sewondi. Ali ali tuloo loo, ali ye VM lamoyi Gambia kono aniŋ Afrika kono.